Lai, Man, nak nyo lamak carito ah, minum kopi lah saketek surang lo, nak. Nak nyo kariang eh, nak nyo angek eh, kerongkong awak. Iko bana katuju. Oi, ndak ado lai. Ha. Alah, lah, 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 lah. Banyak bana. Alah tu, Ngku. Oh, ya, lah baso-baso lo, Ngku. Lah, ha, minum lah, Ngku. Mak, Ngku. Ah, yo. Lah, minum, minum. Onde, onde. Alah. Onde. Ah, jadi baa, Ngku, caritonyo. Kalau harato tuo ko gadaian, lai buliah tu. Ah. Sambia-sambia mamanggang rokok, bialah ambo jawab juo. Ah, jadi masalah harato, masalah manggadai, Ah, iyo, iyo. Sabatuanyo ko harato tuo ko indak buliah. Tapi ado pulo pangacualiannyo. Umpamonyo, Bentar, ko satang ko. Mayik tarapak tangah rumah. Gadih gadang indak balaki. Nan katigonyo rumah gadang katirisan. Atau sakik nan susah ka ubeknyo. Itu bisa awak manggadai. Apo pulo arti tu, Ngku? Eh, pakak ang mah itu, so ndak ngarati ang tu. Iyolah. Aden tanyo, Kang. Artinyo patatah patitih Angku tadi, dang. Iyo, ndak ngarati lo den doh. Eh, waang yuang. Aden lo nang Alah, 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 alah. Ari lah malam. Nan kopi lah awak minum. Bisuak mamak ka bakarajo pulo. Angku ka bakarajo. Iyo, Ngku. Iko jawi ge bisuak tu antah jo ka makan. Ha, ko nyabik pulo ka sawah pulo. Alah awak malam kan lah ari samalam ko. Ah, iyo, Ngku. Bialah Angku ansua-ansua ka rumah. Ah, jadi, Ngku. Ah, apa, Leman? Ayo. Jadi, Ngku. Terima kasih banyak, Ngku. Dulu lah Angku pulang. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Iyo, iyo. Ngku, rokok tingga, Ngku. Ah, iyo. Leman. Rokok tingga. Nah, tingga siko, Mak. Tu ada yang Sia tu? Masuak se lah. Aden, Mak. Sumi. Kau, Sum. Apo kaba kau kamari? Lah malam-malam mode ko. Anu, Mak. Iko, Mak. Sipa kan lah ka tamaik sikolahnyo. Jadi? Den ka mintak sawah ka Mamak. Lai ado tu, Mak? Lai. Caliaklah bisuak. Yang jaleh kau pulang kini lo. Yo. Jadi, Mak, den rundiang jo Ayah Paja ko. Assalamualaikum, Mak. Salam. Eh, lah pulang ka Sum. Eh, baa inyo? Lah, amuah si minantu maagiah saketek sawah ka awak. Tapi, kiro-kiro ka ditanam a tu yo? Kalau padi tu, baa nyo dah? Ndak baa doh. Malakik mambayia pandaftaran Sipa ko. Kok sawah tu awak caliak bisuak. Tapi, kok banyiahnyo bisuak lo lah awak pikia. Yo dah, talok lo awak lai. Bisuak ka bagoe pulo awak baliak. Eh, manga kalian di sawah den ko? Baa kecek Da? Lai ndak salah den mandanga ko? Iko sawah nenek moyang den ko, Da. Oh, jadi kalian ndak tahu? Sawah ko lah tagadai ka den. Cubolah tanyo ka mamak kalian tu, ah. Eh, yo sabana lah si Menan tu yo. Manganyo nak mangecek ka den patang. Kini ma surek-sureknyo? Ndak sah ko doh. Kamanakannyo se ndak ado yang tahu. Kok masalah surek-surek, cubolah kau tanyo ka Supik di rumah tu, ah. Dari ma kau, Sum? Baa tagageh-gageh bana langkah kau tu? Anu ni, Pik. Aden ka mancaliak surek sawah nan tagadai dek si Menan tu ni, Pik. Ah, iyolah, tunggu santa den ambiakan. Ko sureknyo, caliaklah. Bantuak ko ni, Pik. Aden patang mintak sawah si Menan. Lah nyo suruah lo molahnyo. Kiro sawah tu lah tagadai ka si Dayat. Tu baranti dek molahnyo lai ni, Pik. Iyo sangaik si Menan tu ndak? Iyo ni, Pik. Tapi ko ndak sah doh ni, Pik. Aden se sabagai kamanakannyo ndak tahu manau doh ni, Pik. Dima pulo latak ndak sahnyo, lah jaleh surek ko lah ado di tangan den. Iyolah ni, Pik. Cubo den tanyo ka si Menan tu dulu. Iyolah. Mak. Ha? Manga ko balari-lari model ko? Ando dek kajai bilih gai nampak di den. Batanyo juo, Mak, ka den. Manga ndak Mak kecekan dari patang, kalau sawah tu lah tagadai ka si Dayat, Mak? Manga diam se, Mak? Lah habih sado harato pusako paninggalan nenek moyang tu. Tagadai dek duduak di lapau, Mak. Mak. Antahlah, Mak. Antah nan ka dikecekan ka Mamak lai. Sia pulo nan basikareh di lua tu? Danga-danganyo suaro si Sumi jo laki den. Hei, lai heboh pulo lo baliau baduo tu. Onde mande, manga kalian ribuik-ribuik ko? Mamak jo kamanakan parang muncuang. Alah tu, alah. Patang den mintak sawah ka inyo, Tek. Kiro sawah tu lah digadainyo ka si Dayat. Deh, yo bana tu, Da. Sawah nan ma juo yang Uda gadai tu lai? Kama pai pitihnyo tu, Da? Lagian itu ndak Uda doh. Ah, kecek kau. Indak barahak. Jan mangecek ko, Roy. Iko indak urusan kau doh. Lah iyo tu nyo nan dikecekan Etek tu. Iko ndak hak Mamak doh lai, jan. Jan mangecek ko lai. Ndak paralu kalian baduo maajari den doh. Pulanglah kau, ameh den mancaliak kau di siko. Iyolah, cilako juo lah Mamak. Masih di siko juo baru. Masuaklah kau. Pigi urang sampai. Angek arinyo, Nir. Iyo. Eh, Munir. Eh, tu mantuak Angku Datuak, nak. Nan tua. Oh, iyo, iyo, Angku tu, Angku Datuak tu, Mak. Ka situ, nah. Sini ko. Iyo, nah. Ko. Oh, Ko. Baa nyo, Ko? Panek bana Angku nampak, eh. Eh, Bowo. Duduaklah. Angek bana ari nyo, Ko. Iyo, ah. Dari ma Angku tadi, Ko? Iyo, Angku. Iko baliak bani, ah. Oh, lah tuo pulo. Iyo, iyo. Iko, Ngku, ah. Masih panasaran ambo masalah harato pusako patang malam ko, ah. Kalau awak malangga aturan adaik tu, iyo, apo sangsinyo tu, Ngku? Ah, jadilah. Yang namonyo malangga aturan, tantu ado sangsi. Dahulu, sabalun harato pusako ko diwarisi oleh anak kamanakan kito, nenek moyang kito dulu lah basumpah. Jadi, barang siapo anak kamanakan kito ko nan malangga sumpah, tantu gadang muaro bahayonyo. Oh, iyo, iyo, iyo. Ndak ka salamaik iduik tu doh. Babahayo juo yo, Ngku. Oh, Angku Datuak. Iyo. Ambo ado punyo kawan tu. Ah, haratonyo banyak. Iyo. Karajonyo gilo mangadai, gilo manjua. Apolah solusinyo tu? Sia tu? Adolah. Itu harus capek tu dihentikan. Kalau indak, anak kamanakannyo tu bana nan ka kanai. Ayo, alah siang ari mah, Ngku. Ayo, tangah ari, ari mah. Pulanglah kami dulu. Ah, jadi. Ayo, nak, oh. Iyo, iyo. Iyo lah, Ngku, makasih banyak, Ngku. Iyo, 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 Ngku siap-siap dulu, Pak. Ah, iyo.